The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghni 22 Dipa ni 16 zinglei thawngchimnak kan thawk ṭhan cang lai. Ṭuankip pa Hleng ka si. Matupi ah sac ralkap an hriamthil he an zaam. Nanchawng khua ah sac ralkap nih an khanghmi ruak pakhat an hmuh. Sagaing ramṭhen ah NLD palai hlun pakhat tel in minung pathum thah an tong. Sac ralkap nih Gangaw peng ah an tlaihmi mino pakhat a ruak in an hmuh timi le thawngpang dangdang hna an rak si lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. Matupi ah sac ralkap an hriamthil he an zaam. Chin ramkulh Matupi hrambunh sac ralkap pasarih hrawng cu an hriamthil he December ni 14 ah an zaam tiah sac lei thawngthanhnak nih an langhter. Sac ralkap pasarih hrawng an zaam tiah thawngpang a leng nain minung zeizat an si cu fiang in theih a si lo. Cheukhat nih an chim ning ahcun sac ralkap pali le palik pahnih an hriamtling lengah RPG zong an i zaampi chih tiah thawngpang a leng fawn. Atu bantuk in thawngpang a len hnu Matupi ah sac ralkap nih December ni 14 thawk in khuapawng hrawng ah hlethlainak fak taktak in an tuah. Hriamhme le hriamngan zong an puah tiah theih a si. Cun Matupi khualuh chuahnak zong nithum chung an khar lai tiah theih a si. Matupi khualu chuahnak cu an phih caah Pakkuku in Matupi lei mawṭaw in a kalmi khual hna cu Lemyo tiva ah an tang. Zan ah a kih tuk caah Champion khua ah an kir in zan ah an riak nain sac ralkap Khalaya 304 in hriamngan an kah caah khuachung ah an zaam hna tiah theih a si. Kale ah sac ralkap nih nu pahnih an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Aungtasa sang ah a ummi kum 40 tluk upa Pi Mi Mi Win le Aung Mye Man sang ummi nu Hnin Phyu Sin Hlaing hna cu December ni 15 chun ah sac ralkap nih an tlaih hna tiah tualchung mi nih an chim. Sac nih nu pahnih an tlaihmi hna kong he pehtlai in zeiruang ah an tlaih hna ti hngalh a si rih lo. December ni 12 zongah Kale khuachung mi panga hna cu PDF thil chantu nan si tiah sac ralkap nih an tlaih cang hna. Sac ralkap nih an khanghmi Nanchawng khua ah miruak pakhat an hmuh. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng Nanchiang khua ah sac ralkap nih rallam an sial i inn an khangh pinah miruak pakhat zong kan hmu tiah Heina Survey Corps nih December ni 15 ah cathanh an chuah. Sac ralkap minung thazaang 50 hrawng nih December ni 12 ah Cawngtaih Sero U lei in Nanchawng khua lei ah rallam an sial i inn an rak khangh tiah theih a si. December ni 33 ah sac ralkap 30 hrawng thazaang an chap caah Nanchang khua cu an khangh ṭhan i zanlei suimilam 5 hrawng ah PDF ṭangṭi phu he kahdohnak a chuak tiah theih a si. December ni 14 ah PDF ṭangṭi phu cu Nanchang khua ah an lut i sac ralkap pawl cu hnu ah an kir ṭhan. PDF ṭangṭi phu nih hmunhma thianhhlimhnak an tuah lio ah sac ralkap nih khuami inn an rak bauhpiakmi hna le an thah i mei in an rak khanghmi hna ruak pakhat zong an hmuh tiah theih a si. Ramchung thawng ka rak chim lai. Sac ralkap nih Gangaw peng ah an tlaihmi mino pakhat a ruak in an hmuh. Magway ramṭhen Gangaw peng kumhra luan mino pakhat cu sac ralkap nih tlaih in an kalpi hnu nihra a rauh ah dum pakhat chungah an hlonhmi ruak kan hmu tiah tualchung mi hna nih an chim. Gangaw peng thlanglei Myitta tiva hleidonh tang dum pakhat chungah a ruak cu hmuh a si i December ni 14 ah kan hmu tiah tualchung mi hna nih cun an chim. A ruak cu char awk hmanh ah a fawi ti lo caah a ruak hmuhnak pawngah kan khangh tiah an chim tiin Gangaw khuami pakhat nih cun a chim. Thah a tongmi hi Pareukung khuami Maung Ting Win kum 15 a si tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Gangaw peng thlanglei Minyua in Gangaw ah a kirmi sac ralkap hna cu December ni 5 ah Gangaw in nitlaklei Indaingkung ah Maung Cing Win cu tlaih in an kalpi i December ni 14 ah a ruak cu kan hmu tiah tualchung mi hna nih media ah an langhter. Atu lio ah sac ralkap hna cu Gangaw, Thilin, Kyaukphyu peng chungah rallam an sial i phone line zong atu le tu an thah tiah theih a si. Jaw hmunhma ah rallam sialtu sac ralkap hna nih tualchung mi hna cu tlaih le hrem ralphaw caah hmang in thahnawnnak an tuah caah sac ralkap nih rallam an sialnak hmun hrial dingah tualchung hriamtlai phu hna nih tualchung mi hna sinah an chim. Tamu ah CDM bawmhnak tuahtu chungtel 13 tlaih an tong. Sagaing ramṭhen Tamu ah sac ralkap nih nawlngeihnak an lak thawk in CDM a tuahtu cozah rianṭuan hna bawmhnak a petu phu CDM Sport Team phu hna cu pehtlai in tlaihkhih an tong i atu tiang ah minung 13 tlaihkhih an tong cang tiah tualchung mi hna sinin theih a si. CDM bawmhnak a rak tuahtu phu chungtel hna cu atu ah CDM bawmhnak pek a um ti lo nain sac ralkap nih tualchung palik phu hna theihternak tuah hmasa loin pehtlai in tlaihkhihnak an tuah tiah Tamu palik phu hna he naihniam in ummi pakhat nih a chim. Tlaihkhih a tongmi hna hi atu tiang ah pohmah 505 A in tlaih a tongmi an si tiah Tamu palik phu he naihniam in ummi palik pakhat nih cun a chim. Cu hlan ah CDM bawmhnak a rak tuahtu phu chungtel cheukhat hna cu sac ralkap nih December ni 6 in tlaihhram a thawk i pehtlai in tlaihkhihnak a tuah caah atu tiangah tlaihkhih a tongmi hna hi minung 13 an si cang tiah Tamu khuachung hriamtlai phu chungtel pakhat nih a chim. Tlaihkhih a tongmi hna hi sac ralkap hna nih rallam sialnak ah an i kalpi hna i an chungkhar he pehtlaihnak nawl an pe hna lo tiah theih a si. Rakhine ah tarnu pakhat thilchuh in thah a tong. Rakhine ramkulh Yatetawng peng Seu-Ciah khuami kum 70 leng tarnu pakhat cu December ni 14 chunhnu suimilam 2 hrawng ah thilchuh in thah a tong tiah theih a si. Thah a tongmi hi Daw Cia Zang kum 75 a si i a umnak innchung a um lio ah a sui tumbul cu an chuh hnuah thah a tong tiah khuami Ko Ta Aung nih a chim. Kapi hi an umnak inn cu khuachak lei a hriang ah a si. A fanu nih a chim ning ahcun hmundang inn in a umnak inn ah rawl ei ding in a kal suimilam 2 luan hrawng ah a si. Cu caan ahcun atu bantuk thil a cang hi zumh a si tiah a chim. Nunnak liammi hi a orhlei hnakhaw ciknak hliamhma telh in a hngawngpawng hrawngah namtuknak hmunli he a nunnak a rak liam tiah a chim chap. Nunnak liammi Daw Cia Zaang U cu Se-U Ciah khuami a si i fapa pahnih le fanu pathum a ngeih hna. A fanu pahnih he hmunkhat ah khuasami a si tiah theih a si. Yazagyo kahdohnak ah sac ralkap pali an thi. Magway ramṭhen Yazagyo peng Thinṭan sang December ni 15 ah PDF phu hna cu tlaih ding in aa zuammi sac ralkap le PDF kar kahdohnak a chuah caah sac ralkap pali an thi tiah Main Chian Black Tiger MBT phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak a chuah hnu ah sac ralkap nih tualchung mi pakhat cu ralphaw caah an tlaih caah Minchiam Black Tiger MBT le ṭangṭi phu hna cu hnu an tolh ṭhan. Kaphnih kar i kahdohnak ah sac ralkap pali an thi, pasarih nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Sac ralkap hna cu Minchiam Black Tiger, MBT le The Value of Young Men tal in ṭangṭi phu li fonh nih an kahdoh hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen ah NLD palai hlun pakhat tel in minung pathum thah an tong. Sagaing ramṭhen Mawleih pengkomh, Mawleih peng le Shwebu pengkomh, Shwebu peng ah December ni 14 zinglei ah Hluttaw palai hlun pakhat tel in minung pathum tlaih le thah an tong tiah tualchung mi bawmchantu phu hna sin in theih a si. December ni 14 zinglei suimilam 2 hrawng ah Mawleih peng Kanchu khua ah ummi 2015 lio thimnak ah teinak a rak cotu NLD Hluttaw Palai hlun U Bu Teng cu a chungkhar he an um lioah aho si theih lomi phu nih kalpi in sianginn hmai ah an thah tiah Kanchu khua khuachung um mi bawmchantu phu chungtel pakhat nih a chim. Mawleih peng Tanancaw khua ah ummi U Paw The cu December ni 14 zinglei suimilam 10 hrawng ah aho si theih lomi hriamtlai phu nih an kalpi i an thah ve tiah theih a si. Cu hnu ah December ni 14 zinglei suimilam 10 hrawng ah Shwebu pengkomh Shwebu peng Mingkung khua ah aho si theih lomi pa pakhat cu hriamtlai phu pakhat nih kalpi in an thah. A ruak cu Shwebu mibawmchantu phu nih sizung ah an kalpi tiah theih a si. Sagaing ramṭhen chung nikhat chungah Hluttaw palai hlun pakhat tel in minung pathum tlaihkhih le thah an tong tiah theih a si. Naypyidaw le Mandalay kahdohnak ah sac ralkap pahnih le palik an thi. Naypyidaw Pungmatiri peng ah chekhlatnak a tuahtu sac ralkap pawl cu kan kah hna caah sac ralkap pahnih an thi tiah Black Spider Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. December ni 15 zing suimilam 5 Pungbatiri peng Kyapin lamṭhen pawng Yangon Mandalay motor lamkam ah chekhlatnak a tuahtu palik le traffic palik cu Black Spider Guerrilla Force nih an kah tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Black Spider Guerrilla Force in Aung Kyaw le Ye Moe Pui nih 9 mm in 9 mm pistol zun in an kah hna caah palik pahnih cu a hmun ah an thi colh tiah Black Spider Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Cu ṭhiamṭhiam in Mandalay ramṭhen Pyici Cakhun peng palik sakhan gate cu kutcheh bomb in kan puahhnawh hna caah sac ralkap pahnih an thi tiah NUGFF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. December ni 15 zanlei suimilam 4:11 ah Pyici Cakhun peng number 62 lam 114 115 lam karlak ah a ummi palik sakhan gate cu NGUFF nih kutcheh bomb in an puahhnawh hna tiah theih a si. Cu bomb puahhnawhnak ah NGUFF le ṭangṭi phu a simi Anonymous Force MDY, VOMDY Front Warrior, Truth Keeping Force hna i bawm in kan kah kan puahhnawh hna tiah NGUFF in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Takung sianghleiruun siangngakchia pakhat cu sac ralkap nih thong kum hra thlak ding in bia an khiah chap. Takung sianghleiruun siangngakchia bu hruaitu chungtel Ye Ling U Archaeology second year cu nizan December ni 14 ah Innsing thonginn biaceihzung nih Anti-Terrorism Upadi Section 52A in thong kum sarih thlak ding in bia an khiahpiak chap tiah theih a si. Ye Lin U cu 2022 March ni 10 ah Yazataci Section 505A in thong kum thum thlak ding in bia an rak khiahpiak i nizan December ni 15 ah bia an khiahpiakmi he cun kum hra thongtla ding in a si tiah theih a si. Ye Lin U tel in Takong Sianghleiruun Siangngakchia Bu, Takong University Students Union chungtel paruk cu 2021 September ni 14 zanlei ah Ceuṭada peng ah an rak tlaih hna tiah theih a si. A tangmi Takong Sianghleiruun Siangngakchia Bu Student Unions chungtel panga cu kum tam ngai thongthlak ding in sac nih bia an khiahpiak hna caah thonginn dang ah an ṭhial hna i cu chungah nu pakhat Wei Yi Aung cu mi ngandam lo tuk a si tiah theih a si. Aung San peng Biar dawr ah a ṭhumi mino panga cu sac ralkap nih an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Aung San peng Myohpin Yat Biar dawr ah a ṭhumi mino panga cu December ni 14 ah sac ralkap nih an tlaih hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Myohpin Yat 77 lam, 10 lam le 11 lam karlak ah a ummi Man Shwe Yi Biar dawr ah December ni 14 zinglei suimilam 10 hrawng ah sac ralkap nih mino pali an tlaih hna tiah theih a si. Biar dawr cu sac ralkap nih an kulh i mino panga cu an tuk an velh hna hnuah cycle pahnih zong an chuh hna. Sac ralkap nih an tlaihmi mino panga cu sac ralkap kuttang lobby hna nih social media ah PDF panga an tlaih hna tiah thawng dik lo an thanh. Ramleng thawng ka rak chim lai. Ralhrang tuahsernak ngol in ramkhel thongtla chuah dih ding in EU ASEAN hruaitu hna nih nawlnak an tuah. Myanmar ram chungah ralhrang tuahsernak ngol in ramkhel thongtla vialte chuah dih ding in EU ASEAN hruaitu hna nih December ni 15 ah nawlnak cathanh an chuah tiah theih a si. Belgium khuapi Brussels ah December ni 14 ah tuahmi EU ASEAN meeting ah atu bantuk in nawlnak an tuah i ASEAN hnatlaknak biahren panga zong a tak in serchuah ding in sac cu an forhfial tiah theih a si. A luancia July thla ah sac nih minung pali an rak thahmi hna cu kan cohlang hrimhrim lo i Myanmar ram daihnak caah kan i zuam lai tiah an langhter. Tutan pumhnak meeting ah ASEAN ram kua le EU ram 27 in hruaitu hna an kal i sac chungtel pakhat hmanh an i tel lo bantuk in Myanmar ram aiawh in bu pakhat hmanh an i tel lo tiah theih a si. Sac nih nawlngeihnak an lak hnu in December ni 14 ah sac nih rammi minung 1382 an tlaih hna i 1714 thongthlak an tong cang. Sac nih an tlaihmi hna chungin thonginn chungah minung 97 thihdan an pek hna i 42 an thah hna. An dihlak thihdan pekmi hi 121 an si cang tiah thongtla zohkhenhtu AAPP nih an thanh. Tuzing kan thawng chimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. Thazaang a kan petu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan YouTube channel The Chin Post TV Official Channel hi subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.